Учитель года России, зӕгъгӕ, конкурсы фыццаг къӕпхӕн цӕуы Цӕгат Ирыстоны, архайынц дзы 22 адӕймаджы. Муниципалон ерысты уӕлахиздзаутӕ равдыстой сӕ методикон ӕвӕрӕнтӕ, ныр амыдтой гом урок. Дыккаг къӕпхӕнмӕ ахиздзысты 10 адӕймаджы, ӕркасты архайджытӕ фӕсурокты равдисдзысты сӕ фӕлтӕрддзинад, сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм регионалон къӕпхӕн райдыдта фыццӕгӕм мартъийы финалмӕ рацӕудзысты фондзӕй. Уӕлахиздзау сбӕрӕг уыдзӕн кадджын уавӕры апрелы. Мадзал цӕуы педагог ӕмӕ зондамонӕджы азы фӕлгӕты. У меня опыт работы небольшой, всего лишь шестой год, и то с большим перерывом. И в этом конкурсе я участвую в первый раз. Я решила попробовать свои силы. Мне очень понравились дети. С ними очень легко работать, с ними очень интересно работать. Я чувствовала абсолютную отдачу этих детей, поэтому я бесконечно довольна тем, как прошел урок. По крайней мере, со стороны детей все было идеально. Уыди нӕм уырыссаг ӕвзаджы урок, уыди нӕм ног ахуыргӕнӕг иннӕ скъолайы, Нона Владимировна йӕ ном у. Нӕ урочы темӕ уыди фӕрсдзырды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы урок. Ме мбӕлтты дӕр афарстон, уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Мӕ зӕрдӕмӕ уый фӕцыди, ӕмӕ нын темӕ куы ӕмбарын кодта, уӕд музыкалон инструментты тыххӕй нын радзырдта, фильмы хай дӕр дзы федтам.